Eesti Laulu kajastuse toob sinuni Kuulbet, alati sündmuste lähedal. Ott, täna sa näitasid tõelist vokaalset taset. Inimesed Twitteris üllatusid, kui laiaks läheb sinu suu, nad pole sellist varem näinud. Et kui laiaks? Läheb sinu suu, et nad pole nõnda suurelt seda varem näinud. Kas sa tegid täna midagi teisiti või neil oli lihtsalt suurendus sees, et nad nägid seda nii suurelt? See on hea küsimus. Ma otseselt teisiti ei teinud, et võib-olla lihtsalt kui kaamera võtab neid close-up, et võib-olla see suu tundub nagu tõesti teleekraanilt, kui ta nagu väga lähedalt filmib, et siis see suu tundub tõesti võib nagu suur tunduda, et selles mõttes ma ei oska nagu öelda, mis ma teistmoodi tegin, et laulsin nii nagu laulsin. No ilmselgelt sa oskad laulda, selles vist keegi ei kahelnudki. Mina sealt pressiruumist vaatasin, et mandlitega oli kõik hästi. Tervisega on korras. Tui siia maani, jah. Et õnneks veel, jah. Aga ma panin tähele, et su käsi värises. Kas suurmeister tõesti tegelikult ka närveerib enne esinemist? No mis suurmeister nüüd mina olen? Väike meister. Eesti keskmine. Aga ei, no muidugi lavanärv on ikka sees. Et ma isegi ka arvasin, et väriseb hullemini. Et tegelikult kuidagi suutsin nagu vanasti mul nagu värises rohkem, aga seekord suutsin natuke taltsutada, et eks muidugi see lavanärv on ikka tuleb sisse ja võib-olla ongi hea, et tuleb, et see natuke kuidagi aitab seda fookust natukene paremini nii-öelda sellele esitusele suunata, et päris täitsa nüüd tuima näoga oleks ka või külma kõhuga oleks ka nagu naljaks lavale minna. Aga see nende suurejooniliste lavashowde puhul, mis siin eriti sel poolfinaalis ette tulid, kas sa ei tunne, et oleks tahtnud ka võibolla kuskil katuse kohal hõljuda või tagurpidi lennelda või nii edasi? Jah, et minu selline laul on hästi kuidagi ta on nagu selline hästi vokaali põhine, et mitte kõige olulisem nüüd ei ole see vokaaltehnika või kõrged noodid, vaid just vokaali põhine selles mõttes, et need vokaalid on nii-öelda nagu selle emotsiooni loo sisu ja nii-öelda selle mõtte edastamiseks, et ikkagi sisu ja mõte on kõige tähtsam minu jaoks ja võib-olla need igasugused erinevad eriefektid hakkaksid võib-olla natukene seda nii-öelda kuulaja fookust nagu mujale suunama, et ma arvan, et võib-olla minu lugu toimib või töötab hästi just nagu pigem sellise minimalistlikuma ja vokaalsema siis ülesehituse peal, et aga homme on siin väike koosolek, et aga ei tea, mis siin 12. saama hakkab. No loodame näha siis üleval pool kinga ninasid ja allpool sinu pead. No võt, seda ei saa lubada, aga kes teab, mis elu toob? Unistada võib ja unistamisest rääkides ma tahtsingi koos sinuga fantaseerida, et kuna selle poolfinaali avas täna Tanja Act, kes siis esitas Sahliini 20 aastat tagasi Eestit esindanud lugu, kui sinu lugu peaks saama selle aastal võitjaks, kes võiks 20 aasta pärast seda esitada? Nüüd Eesti Laulu võitakse? Või? No Eesti Laulu või Eurovisiooni, jumal seda teab ju. See on väga hea küsimus, et ma ei oska sellele küsimusele vastata, et Tanja ju 20 aastat tagasi, aga ta ei olnud ju avaliku elu tegelane veel, nii et nüüd kui peaks kunagi nii hästi minema, et keegi mõnda minu lugu kuskil Eesti Laulu konkursil siin poolfinaalis või finaalis esitab, siis ilmselt on see võib-olla inimene, keda avalikus praegu veel ei tea. Või jälle Tanja? Vaat seda nüüd peab Tanja käest küsima, et kas ta soovib 20 aasta pärast minu lugu siin esitada, et muusun, et tal on muud plaanid. Ühesõnaga vastus sellele küsimusele on see, et mina sind veel ei tea, jah? väga tavapalt öeldud küll, jah. Oled seda lugu varem kuulnud muidu? Olen isegi laulnud mõned korrad, jah. Nii et selles mõttes lugu on tuttav. Selge, aga Ott, sinu põnevaid trikke ja kõrgeid ja ka madalaid noote näeme juba 12. veebruaril finaalis. Palju edu sulle, aitäh! Aitäh ja loodetavasti ikka saab esineda.